Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini kita coba untuk explore ya. Di sini ada satu tempat yang memang sudah lumayan sedikit terkenal, konon ceritanya masyarakat di sini sering diganggu para penghuni makhluk halus di sini. Ya, gue berdua masih Panggar. Jadi memang dia lagi live juga, dan coba kita untuk sedikit explore ya. Ya mudah-mudahan ada sedikit eksistensi ataupun suara-suara ataupun apa ya yang ada di sini. Gar, aman? Ada kayak gini Gar? Nah itu Panggar ya. Jadi kita bakal coba untuk explore di sini. Oke. Di sini banyak sampah-sampah ya teman-teman. Ini ada botol minuman keras juga. Terus ini ada botol-botol sampah banyak. Nah ini kita temukan banyak bungkus komik ternyata. Di sini banyak bungkus komik, banyak banget anak muda yang suka mabuk-mabukan di sini ternyata. Ternyata selain tempat ini seram, apa namanya? Astagfirullahaladzim. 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 Gar mundur gar. Oh, bukan. Aku kira kayak wajah. Sorry. Gar. Mundur sidik gar. Aku dengar suara sesuatu. Aku dengar suara. Hah? Aku dengar suara sesuatu ya teman-teman. Oh, ternyata ada suara ayam. Katuan gue gar, nyolotin gar. Banyak orang yang ngangkut di bambu ini. Seperti ada sosok ya di sana. Seperti ada sosok tapi nggak tahu apaan. Gar. Kita coba untuk ke depan ya. Shoot aku apa-apa gar? Hah? Shoot aku nggak apa-apa kok. Ini Gue nge-shoot aku juga nggak apa-apa. Kita coba untuk itu ya teman-teman. Kita coba untuk maju ya, sedikit maju. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Shoot aku nggak apa-apa kok gar. Rada mundur.
Di sini energinya lumayan kuat ya teman-teman. Di depan sana banyak pohon-pohon, ya lumayan sedikit besar lah. Kayaknya agak berembun ya. Embun. Ntar, coba yuk. Coba kita ke arah luar. Sebenarnya ini jalan guys. Di luar, di bawah situ tuh sebenarnya ini jalan. Cuman ada ini tempat agak sedikit lapang, yaitu tadi yang banyak digunakan banyak digunakan sama anak-anak yang nakal buat mabok-mabokan. Udah gitu mabok-mabokannya nggak modal lagi, pakai komik mereka. Sorry. Oke, kita coba untuk dia explore keren, pakai celana pendek, pakai sandal jepit. Oke deh. Nggak, yuk. Buat video buat bahan YouTube. Kita real ya guys, kita real. Jadi kalau memang ada ya ada, kalau memang nggak ada ya nggak ada. Jangan sampai kita menciptakan sebuah konten untuk pembodohan publik. Ya. Ini sungai. Jadi di bawah ada sungai. Serem guys. Serem banget sih. Kalau gue bilang sih ini serem banget sih. Tuh, pohonnya. Dan gue berasa merinding banget. Jujur gue merinding banget sih. Ini serius, gue merinding banget. Nggak tahu kenapa gue tiba-tiba merinding aja. Hah? Ada cahaya apaan guys? Si Panggar ngeliat cahaya nggak? Shock dia ngeliat cahaya. Ini pohon besar banget. Gue merinding banget di sini. Sumpah, gue merinding banget di sini. Ada suara di sono. Ada suara tadi barusan di situ. Nah, di situ kan ada air tuh. Jadi kayak ada yang lempar batu bluk gitu. Dan ini banyak
Ini sawah ya guys, pesawahan. Jadi memang tujuan kita di sini tuh cuman mau explore tempat yang serem ya. Jadi bukan sengaja untuk apa ya, orang-orang yang harus mewujudkan sesuatu, harus mewujudkan makhluk halus, itu tidak. Jadi di sini kita bertujuan memang iseng-iseng, siapa tahu ada kan, siapa tahu kita mendapatkan sebuah eksistensi. Tapi kalau misalkan memang tidak ada ya tidak ada, kita tidak akan memaksakan itu. Jadi buat kalian yang biasanya pergi ke mall, yang biasanya pergi wisata-wisata ke pantai, ya coba sekali-sekali kalian untuk wisata mistis, wisata pada malam hari, merasakan sebuah energi-energi ketika di tempat berada di tempat angker. Itu perlu kalian coba. Jadi bukan hanya pantai, mall ataupun apa, biar kalian bisa merasakan suasana. Oke, mungkin cukup dulu ya untuk video kali ini. Next time mungkin kita bakal ke tempat yang lebih serem lagi. Thank you banget buat kalian semua. Semoga sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.